Halo guys, apa kabar semua? Pada video kali ini saya akan membuat rangkaian security alarm guys. Nah, pada akhir-akhir ini banyak sekali kejadian maling guys di rumah-rumah. Nah, solusinya adalah saya akan membuat rangkaian untuk memberitahu apabila ada maling di malam hari. Mau tahu cara membuatnya? Saksikan video ini dari awal sampai akhir ya guys. Dan jangan lupa like, subscribe, dan nyalakan loncengnya. Selamat menyaksikan.